Okay, talanoataki cei tiko? O Jisu. Okay, sa vinaka. Wilika sara vakavinaka o karakarawa tiko. Sa cakava na ka kece ga ko koya. Vaka sa cakava na ka kece ga ko koya. O Jisu, o koya na dauni cava? O koya na dauniveibuli. O koya tiko na siga. Alright. Sa sega e dua na ka me caka, me sega ni. Kei na ka kece e yaco ena Vakatekivu wase 1, cici sobu mai ya, sa tukuna ni o Jisu e cakava. Sa matata. Sa tu vei koya na bula, ia na rarama ni tamata na. A sa cilava na butobuto na rarama, ia na butobuto sa sega ni cava? E yali ga vakasauri. Korea tou wili vola. Lava sa qai tukuni. Sa yaco me tamata ko koya na Vosa, ka sa tiko vata kei cei? E kaya vaqo o Joni, keitou raica na nona iukuuku, ni sa vaka na iukuuku ni le dua bau ga sa vakatuburi mai vei Tamana. Sa sinai ena loloma kei na cava? Io, keitou raica tiko na bogi, ke sa dina o koya, baleta o Setani o koya na cava? Daunisulasu. Tou sa tekivu vakasosotaka vei tiko vata, vara tiko na gone. E a ko keitou wilika tiko mai ya. A taura? Okay. Ena iVakatekivu sa bula ko koya na, ko tiko na gone veibuli, a sa kauti keitou sara tu ga kei na Vakatekivu wase 1. Tikina e 1, 2, 3. Kei vuravura na Kalou. Sa sega ni vakacokotaki ko vuravura, sa lala tu. Sa dela ni wasa titobu. I vei? Ena dela ni. Sa matata. Sa na keitou wilika. O cei e cakava tiko na veibuli? Kena ibalebale o koya a tiko i ke ena siga ya. Na ka e caka tiko i ke, e cakava tiko o koya, koya tale ga kila tiko. Sa matata ya. Okay. E, qo na vuna au vinakata me tou taura vinaka tiko kina. E, qo na Kolosa. Au sa vakabibitaka vata na veitikina ni Vola Tabu. Kolosa 1 tikina 16. Wili vata kece, rua, tolu. Okay, cakava na ka kece ga ko koya. O vei qo? O Jisu. Se ra tu mai? Okay, ko ra tiko i lomalagi. Se ra tu e vuravura. Se ra rairai. Se ra sega ni rairai. Se ra veitikotiko vakaturaga, se ra veimatanitu, se ra turaga sa liu, se ra turaga kaukauwa, sa cakava na ka kece ga ko koya, ka me caka. Me nona tale ga, ke bora koya vakatulewa tiko. Keitou sa na vakarau sarava ko keitou e vica na ka koya caka ena Vakatekivu wase 1. Okay? O so tara mada kemuni na sega ni raica rawa tiko ya. Tukuna tiko vaqo, one of the greatest reasons of praise is to exalt God as creator, e? Dua na vuna kena dau me vakacerecerei koya kina na Kalou, baleta o koya sa Kalou levu. O koya na dauniveibuli, o koya e taura tu na veika taucoko ko ra bula tu qo. E, ko na varo tou wilika. Same 95:6, 5 vata kei na 6. Wili, rua, tolu. O, e nona na wasawasa ni sa bulia ko koya. Kemuni kila na gone, ya na vuna. E dua na tamata ko e vodo tu, sa beka na gone ni Samari, dua na tamata a vodo tu ena dua na kaga e tu loma ni wai. O cei? O Jona. Na gone sa vodo tu sa kina o Jona, ko e masu vua na Kalou mai vei? Mai loma ni wasawasa sara ga mai na kete ni ka. Nona vosa mai na Kalou mai cake, curu mai na loma ni wasawasa ya, yacova sara na ikalevu o kila ni Jona. Sa nona na wasawasa ni sa cava? Ka sa bulia na ligana. Sa qai tukuni. Tou mai lotu, ka cuva sobu. Tou mai vakatekiduru ena mata i Jiova. O koya ka cava? Raica qo. Tiko sara qo i ra. Rua, tolu. Ena marau, tou toro mai. Dou kilai Jiova ni. Keda sa nona tamata, kei na sipi ni nona vanua. Rua, tolu. Vakaidina na nomuni cakacaka ka sa caka vakavuku kece ga, sa roboti vuravura na nomuni yago. Tou sa lakova na Vakatekivu. E, tou sa na vakasotara tu na iVolatabu, tou sa na sega ni vinakata meda rogo vunau, tou sa na vakasotara ni ko ra ni kauta i vale na iVita. Ena iVakatekivu, sa cava? Okay, keitou sa raica na Joni 1:1, o cei a tiko na veibuli? O Jisu, cava cakava tiko? Koya sara ga cakava na ka kece e caka tiko qo. Sa sega ni vakacokotaki ko, e lala tu. A sa yavavala na Yalo ni Kalou e dela ni wai. Rua na ka keitou raica, tou sa makataki toka ya, dua e sega tu ni cava? Qai cava? Qai lala. Rua na ka oqo keitou sa raica, o vuravura e sega ni vakacokotaki, qai lala tu. Kena ibalebale na inaki ni veibuli me vakacokotaki o vuravura me qai cava? Me qai tawa. O cei e cakava tiko? Jisu. Keitou wilika na Kolosa, koya e cakava na ka kece ga, era tu i lomalagi se tu i vuravura. Cakava o koya ka me cava? Ka me nona tale ga. E? Sa matata? Okay. Qo na Jisu ga keitou veitalanoataka tiko. Okay, na imatai ni tolu na siga, cakava kina o koya na vakacoko, ena imatai ni siga, karua, katolu. Matai ni siga, cava tukuna o koya? Me rarama mai, sa qai cava? Okay, karua ni siga, wasea o koya na wai, me sa tu na lomalagi, tu na wasawasa. Katolu ni siga, me tea kina o koya na kau vata kei na cava? Ai, sa oti sara ga i kea na ikatolu ni siga. Okay, qo na taro. Ena matai ni siga sa toka ya na rarama. Koya sa bibi kina matai ni siga na vula vata kei na kawakawa? O koya na cakava? Koya na cakava? Ia cakava se sega? Sega. Raica na maliwa, na lomalagi sa tu qo, ko na maliwa la. O cei e vuku voli kea? O ratou na manumanu vuka. Okay, Setani sa qai muri mai, sa qai tu mai gade tu kina. E? O koya sa cakava ga na karua ni siga, sa biuta o koya na manumanu vuka e cake? Sega. Raica na wasawasa tu i ra. Sa toso ga na wasawasa tu na yasana, o koya sa tukuna saka, o kemudou na ika, kemudou kece qo dou qalo ni wai. E cakava se sega? O koya rawa ni cakava? E rawa, e cava se cakava kina o koya? Ena ikatolu ni siga sa tu ga na vanua mamaca, rawa ni lako kina, buli kina na tamata vata kei na manumanu. Kei na kakana kau vata kei na kau. Ka buli kina na tamata? E sa vakacokotaki tu o vuravura. E cava e yaco tiko? E lala tu na rarama, na rarama butobuto, lala tu na buto ni bogi, lomalagi, wasawasa, lala kece tu. Rogoca na ka e cakava na Kalou. Vakarautaka tiko o koya na vuravura, mai na imatai, karua, katolu ni siga, kei na ka me cakava o koya ena ikava, kalima, kaono ni siga. E cakava na veivuke, e cakava tiko. Ai. Sa vakarautaka tiko o koya na vuravura, mai na imatai ni siga, kei na ka me cakava o koya ena ikava ni siga. Sa vakarautaka o koya, sa qai bulia kina o koya na matai ni siga, me nona na cava? Matai ni siga me nona na rarama. O vula kei na kawakawa, rau vakatawana toka na cava? Rau vakatawana toka rau na buto ni bogi. O karua ni siga, ko sa vakarautaka toka na lomalagi, wasawasa, kei na ka na cakava o koya ena ikalima ni siga. O manumanu vuka me vuka i vei? O ika vata kei iratou kece na lako wai. Nona tou na wasawasa, ko sa toka sara. O manumanu yavaiva vata kei na tamata, na nona tikina sa vakarautaki tu mai na ikatolu ni siga, vanua mamaca. Vata kei na cava? Okay, sa veisasa sara tu ga qo. Cei cakava tiko qo? Jisu tu cake tu kea o koya, cakava tiko o koya na veibuli. Au vinakata mo nanuma vinaka, o Jisu tu cake tiko kea na gauna ni veibuli. Ya na vuna tou tekivu tiko mai kina vaya. Koya na ka kece e yaco tiko qo, e cakava tiko o koya, ka me cava? Me nona tale ga. Okay, iratou qo ratou sa veisasa. Sa matata? O naba dua rau sa vata kei naba? O naba rua rau sa vata kei naba lima, o naba tolu rau sa vata kei naba ono. O kena ikavitu ko e lako loma kea, e dua na kena isasa. O cei tu cake tu na gauna ni veibuli? Cava na vuna sega ni cakava tu na gauna, dua na kena isasa? E sega ni vakacecegu. Io, koya na cakava tu na nona partner. Io, sega. O koya cakava se sega? Kena taro, kena taro, cava na vuna? Nanuma au kaya tiko, Setani sa liu makawa mai. Cava e cakava tiko o koya? O koya via vakasesei kemuni tiko. Sa matata ya? Okay, sa qai tu ya na ikavitu ni siga. E tukuni siga cava? Okay, Siga Tabu. E siga cava? Okay, siga ni vakacecegu. E siga cava? E so sa tukuna Siga Vakarauwai, so tukuna siga cava? Siga Sunday. Okay, Saturday se Sunday? O cei tukuna vei kemudou ni Saturday? Tukuna toka siga cava? Sa matata? Okay. Eda vakatekivu wase 2 tikina 1 kei na 3. Rua, tolu. Kei vuravura kei na lewena kece ga. O cei cakava tiko ya? Okay. Ia na kena ika? Sa cava? Vakaotia na Kalou na nona cakacaka. Sa oti tu na nona cakacaka. Sa kitaka ko koya, sa vakacegu ko koya mai na nona cakacaka. A sa vakalougatataka na kena ikavitu ni siga na Kalou ka vakatabuya, ni sa vakacegu kina mai na nona cakacaka kece ga. Sa bulia na Kalou ka kitaka. Dua tu na kena isasa. Okay, siga cava na ikavitu ni siga? E kilai tiko ga ni siga ni vakacecegu. E sega sara tu ga ni tukuna na iVolatabu e Vakarauwai. Mai na Vakatekivu qo tou wilika tiko qo, e sega sara ni tukuna tiko Vakarauwai se Sunday. E sega ni Saturday se Sunday. Ka wale ga e tukuna toka o koya, e siga cava? Ikavitu ga ni siga. Bau tukuna tiko o koya Sunday, Monday, Tuesday? Sa sega, okay. Biuta toka ya. Leave it at that. Levu ni Vola Tabu. Tou sa qai vakaraica. Sa matata ya? Okay. Kena ibalebale qo na ka keitou sa raica. Keitou na vakamuria dua na tou chart. Matai, karua, katolu, kava, kalima, kaono, kena ikavitu. Me ikavitu ga ni siga ko e kilai tiko. Ni siga cava? Siga ni vakacegu, se siga tabu. E, baleta nikua sa vica vata vakadua na siga tabu. Vakaraubuka, Vakarauwai, nikua. Okay, so lako na siga Moniti, so vakadua ga dua na vula. I vei ko na ka dina? Tevoro ko vaqitoni keda, ko saga tiko na vakalailai keda. Okay, raica tale, dua tale tiko na Vola Tabu. Qo tou sa lako mai na vunau e 10, ko saga na tevoro me cava? Me bokoca, ko keitou sa vakamuria mai na Vakaraubuka, keitou raica vakacaca tale na yakavi qo. Okay, wili, rua, tolu. Okay, mo nanuma. Okay, mo nanuma. Na vosa e lako tiko mai kina, me tukuna vaqo o koya. Chanak, to mark is to recognize. Mo vaka mo makataki koya, mo rawa ni kilai koya tiko. Cakava tiko dua nomu maka. Mo rawa ni kila na gauna e yaco mai kina, makataka tiko. Tukuna vaqo o koya, nanuma na siga ni vakacecegu mo. E vica na siga? Ono na siga mo dau cakacaka kina, kitaka kina nomu cakacaka. Ia na ikavitu ni siga sa siga ni vakacecegu i cei? Okay, keitou sa cava mai na vuna tou a raica mai ya, ni o Setani sa vinakata me cava? Ko sa bokoca na dua, saga ko bokoca na dua, rua, tolu, saga ko na kena ikava. Ya na qito cakava tiko, okay, qo na ka keitou sa raica. Lako yani 20. E tukuna tiko ga ni siga ni siga tiko ga ni vakacecegu. Lako tiko ga ni ikavitu ni siga. Siga cava? Dredre sara keitou me tou tukuna siga Vakarauwai se nikua. Saturday se Sunday. Baleta iVola Tabu e yaco mai ke, koya e galu sara toka ga. Tukuna tiko ga koya siga tabu, siga vakacecegu. Okay, raica tale. Isikeli 20. Wili, rua, tolu. Me noqu i? Okay, sa sema cake tale mai dua na ka, sa vakatakilakila vei ira me ra kila ni sa i au ko Jiova ka vaka. Mo dou vakatabuya na noqu siga tabu, ia oqo sa noqu ivakatakilakila vei kemudou, mo dou kila ni sa i au ko Jiova na nomudou Kalou. Ke o yau o Jiova, iko tukuna ni o yau na nomu Kalou, ia oqo noqu siga tabu vakatabuya. Okay, tou raica tou chart. Isikeli sa toka ya. Siga cava? Okay, siga tabu ga e vakatakilakila. Monday, Tuesday sa dua vei iratou na siga ko keitou kila tiko nikua. Sa cavuti na yacana? Se bera ni cavuti na yacana. So let's be fair. Toso vata. Vakamalua me ko rawa ni raica. Okay, raica qo, qo sa gauna nei Jisu. Vosota, sega ni laurai vinaka kea. Vola tiko keri ya na Luke, e? Luke wase 4, tikina 16. Luke 4:16. A taura, qo sa gauna nei cei? Sa basika o Jisu. O Jisu cava? Ko keitou wilika na Kalou, koya tiko mai na gauna ni cava? Vakatekivu, cava cakava tiko koya? Koya veibuli, koya veibuli vakatekivu, koya cakava na ka kece ga, tukuna tiko na Kolosa, mai volavola tiko na Paula. Cakava na ka kece ga ka me cava? Me nona tale ga. Sa matata tiko ya. Okay, tou toso vata. Raica qo na sa mai bula o koya. Sa tokara koya na yago ni tamata. Wili, rua, tolu. A koro ka susugi kina. Ia me vaka na nona ivalavala sa curu ki na vale ni lotu ena siga ni vakacecegu. A sa tu cake me wili. O cei sa wili vola tiko? O koya na cava? Koya a cava? Koya a veibuli. Mai na gauna cava? Koya cakava na ka kece ga me rawa ni cava? O koya ya ko sa lia tamata tale tu qo. Sa lako koya i vale ni lotu ena siga ni vakacecegu. E tu cake tiko o koya me wili vola. E tukuna iVola Tabu. E nona ivalavala, ya na nona itovo tiko ga o koya. Ya na ka me dau cakava. Koya na sega vakadua. Toso. Luke 23:54. Luke 23:54. Rau me muria? Okay, tou wilika. Rua, tolu. Sa roro, siga vakarau, sa roro mai na siga ni vakacecegu. E vaka keitou sa raica tale dua na siga sa lako cake mai qo. Ko na siga koya tiko mai liu va na siga ni vakacecegu, sa siga cava? Vakarau. Sa siga vakarau, raica tou chart. Qo na siga ni vakacecegu, ko tou lako mai ko vakatakilakila, e? Siga ni vakacecegu, siga ni vakacecegu. A ni kavitu ni siga, ni sa macala, ko na siga ko e kaono mai ni bera ni kavitu. Sa tukuni siga cava? Ko sa siga vakarau. Kevaka sa vica na siga keitou sa kila? Sa rua. Ko ikarua, ko na ikaono qo ni bera tiko na ikavitu, ko sa tukuni siga vakarau. Ni siga vakarau cava? Siga vakarau cava? A, iko rau tukuna vakarau buka, ko tale rau tukuna vakarau wai. E? Na vakatau ni Siga Tabu kena dabe tiko kina. So rau tukuna vakarau buka. Baleta ni nodratou Siga Tabu na siga vakarau wai. O ira tale so rau tukuna vaqo. A vakarau wai, baleta nodra Siga Tabu nikua. Ia na vanua keda na unfair tiko kina. Sa taura? O keda na vinakata meu tukuna ga ko na ka koya cava? Set me. E? Dou kaya tu ga dou na vakaitavi. E? Sega. E vei rau ya? E, tiko ni kopitaka. Sa cava ya? Sega, e vata na. E? Sa vata na lako mataka, na reta na vakaoti na ruka, tama mo koya. Io. Okay. Era na levu ni, e? Ko sa ratou via tukuna tiko mai. Ka ono ni siga ko na, o, na siga vakarau qo, e, na siga vakarau qo ka. Kemudou tuka vitu ko sa ratou via tukuna na siga cava? Vakarau wai. A siga cava? Okay, vamuria siga ni Vola Tabu. Siga cava? Vakarau, cegu toka ya. Ko sa ratou via tukuna vakarau buka. Ko sa ratou via tukuna vakarau wai, wawa. Kei siga cava? Vakarau ga, rau tu koya. Dou levu tu keda, dou keda dou via speech u liu, e? Okay. Kena tale ga ragone. So na gauna keda dou via tukuna dua na ka me sota vata ga kei na ka ko tiko vei, ko na ka ko tiko i loma. Okay? Au kaya tiko na macawa sa oti. Macawa sa oti. Au kauti tiko o John. E, o John dabe toka. O John dau kau mai levu na gauna qai dau vakanuinui dua na vosa, ko na sa toka ni mate. A kila sara tu ga o John sa mai sotavi Master Navi nikua. Macawa sa oti qai kau mai o John. Se qai ratou yaco ga mai, au sa dau kila vinaka tu o yau, tomo o John, guilty, se sega ni guilty. O John me qai yaco ga mai, sa vakamacala sara ga o koya liu. Sa ka o ratou qo, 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 e, au bibi ga mai sa qo, qo. E? O qai raica ga na vakamacala o John. O, e dina o John. E qo, qo. Kila vakacava? O John me dau curu mai so na gauna. Me qai yaco ga mai matanikatuba sa vakamalua tu mai o John. O John, o yau a vulici nomu ta tale ga o Lepani. E, o lai vuli vata kei Masi. Au vakavulica, au kila vinaka tu na nona ivukivuki. Na qari, e vakamuria ga na qasigasi ni Viti. E, au ni kora qari levu. E, qai toso mai o koya. Sa, au sa kila, o, e dina o John qo, vakamacala. O, sa bula John, lako, kemudou na kena vo, dou sa totogi nikua, dou vakavuna na leqa nei John. Dabe sara qo. Ratou sa qai dabe toka e ruku ruku teveli. Ratou raica mai na kerolovo mo ratou cuva. Na kerolovo qori vaka dua na pusi saga tiko via tara kei taukei. Mani. Okay, rogoca sara. Baleta na lomana. So vei keda dou via totolo sara tu me tukuna vakarau buka, vakarau wai, baleta na cava? A lomamu qori. Wawa. Okay. Nikua ratou tu mai. Okay, keitou sa raica siga vakarau, siga cava? Siga Tabu. E? Okay, tou wilika na kena ka vavalagi. Qo na Good News Bible. GNB toka na Good News Bible. Okay, wilika. It was Friday. It was Friday, and the Sabbath was about to begin. Rogoca qo ni Vola Tabu e talanoa tiko, se talanoa tiko dua na lotu kavitu. Okay, sa qai matata. Ko na siga vakarau qo. Na siga vakarau qo, na siga cava? Ko na siga ni vakacecegu qo, ko e Sabbath tiko, ko na ikavitu ni siga. Ke sa vakarau buka ya, tou raica tale na mate, ko na siga mate kei Jisu. Sa siga vakarau, siga cava? Siga Tabu, Sabbath. Ko na kena ikavitu, raica qo. Friday, vakarau buka. Okay. Siga vakarau, Friday, vakarau buka. Siga Tabu, Sabbath, Saturday, se kilai na siga cava? Vakarau wai, ni keda da vakayagataka tiko. Okay. Nanuma, na kena tekivu na nodatou veitalanoa, o cei a tucake tiko na gone ni veibuli? O Jisu a tucake tiko kea. Koya e cakava na cakacaka kece qo. E cakava me nona tale ga. E dua na tamata e cakava? E sega. Nanuma na ka au tukuna tiko. O cei sa liu makawa mai? Sa liu makawa mai o Setani, koya sa qai valiulei keda. Na kena tekivu ni soqo ni macawa sa oti, au a cakava tiko dua na ka au viritaka tiko na screen, au lai tabaka na vakatakilakila ni gaunisala, ko tiko qo tobe rua, na board tobe rua, ko tiko visama. Au tabaka, sa qai musu, sa qai lai biu na yasa ni gaunisala vaqo ko me lako visama. Au vakaraitaka tiko, ira kila tiko, ha? Oti ira kila tiko, wavoki ga vaqo, lako na sitoa, vei board sitoa, me curu mai kea. Toka na board dusi mai vaqo, e? Ia qo ratou sa mai yalayala ya. Sa lai toka tale qo na veikarasi tai ni station dua. Me dusi sobu i vaivai. O lako i koronivuli, vakaraitaka saka sobu tale na noqu lewe ni kalasi. Ei, matai ni gauna tou vakaraica ratou. Kalakala ratou. Ei, rairai dua beka lai tukuna vua na dua na qase. Qai nanoa qai lako mai na boda sa tiko. Na boda sa raica rogo tale tu mai ra, ratou sa vivinaka beka ratou me dina na itaba me sa lai dusi. Ratou sa, me soli vare na itaba sa mai valu tu na boda. Ni ko sa davo toka na boda ni ra. Tabarua sa nona toka ra. Rai ratou beka na mata tikiti ko ratou tu na sa. Okay. Vakaraica saka tiko vinaka. Tou vakamuria tiko na siga. Luke 24 tikina e 1. Okay, wili vola kece. Rua, tolu. Okay, sa lako tale mai qo e dua. Liu keitou se kavitu, kavitu, Siga Vakacegu, Siga Tabu, sa lako mai na kena ikaono, qo sa lai lako mai dua na kena imatai. Rua, tolu. Ena imatai ni siga ni wiki, ena mataka caca sara, eratou sa lako mai ki na ibulubulu. Eratou sa kauta mai na ka boi vinaka eratou a vakarautaka. Ka so tale eratou lako. Okay, siga cava na imatai ni siga qo? Au na ko Jisu ga qo, tukuna tiko vaqo, ko raica, sa kaya o Jisu, o yau na vu ni tucake tale kei na vu ni bula. O koya sa vakabauti au kevaka sa mate ena cava? Okay, qo na Jisu vata ga ko tucake tiko mai ya, ko sa tucake mai qo ko mai na mate. Okay, raica qo. Keitou sa qai tuvana toki tu. E? Matai ni siga, siga cava? Okay, but keitou sa kila tiko kena ikavitu, siga cava? Saturday, cava kena ikaono? Friday, keitou sa qai lesutaki tale tiko. Thursday, Wednesday, Tuesday, Monday, Sunday sa review. Qo na kena imatai ko dabe tiko mai cake. Nanuma, o cei a tiko na gauna wasawasai tiko na siga, matai, karua, katolu, kava, kalima. Jisu ko a tiko na gauna ni veibuli. Ko a kila na ka e caka. E sega ni dua na tamata e cakava. O cei e cakava? Jisu. Right, rogoca qo. Ko na siga qo, ko vakatokai tiko na siga cava? Siga Tabu. Na Saturday, ko tiko nikua. Right, nanuma, e sega sara mai tukuna tiko dua na lotu kavitu qo. O cei e tukuna tiko? Keitou sa vakaraica tiko mai na iVola Tabu. Ya na ka sa cakava tu na Kalou. Ya na ka cakava o Jisu, ko tiko na gauna ni veibuli. Kena ibalebale, kevaka e dua me vakasagai keda, o cei vakasagai keda tiko? Vakasagai keda tiko na tevoro. Okay, rogoca qo. Wili. Rua, tolu. Ena siga ni vakacecegu dou vakacegu kina, ia dou vakamalumalumutaki kemudou. Yakavi, mai na yakavi e dua ka yacova na yakavi e dua. Okay, raica na yakavi qo, qo na gauna dou dromu kina na siga. Dromu ga na siga, sa veisau na cava? Sa veisau na siga. Yakavi nikua, qo sa tekivu tale tu qo na siga vou. Me yacova na lai dromu tale na siga ni mataka. Oti na siga lako tu qo, veisau. Na Siga Tabu e vaka tiko ya. Dromu ga na siga, sa tekivu na cava? Na Siga Tabu. Dromu ga na siga ni Vakaraubuka, sa tekivu sara tu ga na siga, na siga ni vakacecegu tu cakava. Na qai oti tale o koya na yakavi ni siga Vakarauwai ni dromu tale na siga. Ya na vuna keimami dau vakaraici ira tiko kina na lotu kavitu. Qai Vakaraubuka ga vaka dromu na siga, era sa cava? Sa Siga Tabu tu. Na vakamuria tiko na iVola Tabu. Okay. Na Siga Tabu nikua, ko tou tiko kina qo. Ko a tekivu na vica na kaloko na bogi nanoa? Ko a tekivu tu na 12 kaloko bogi levu. A taura, 12 kaloko bogi levu, me yacova tale na cava? Okay. E vinaka ni dua na ka keda sotava tiko, dua na ka, na gauna keda na cava, daylight saving, keda lakova tiko daylight saving. Okay, rogoca qo. Keda toso e liu se toso e muri? Keda toso e liu. Yaco mai na yakavi nanoa. Gauna ga qai 10, kevaka me tauri tiko na time makawa, qai 11 ga na kaloko. Ga sa cava tu na bogi? Sa 12 tu. Sa cava sara tu ga? Sa Siga Tabu. Ia na time dina ga na noda normal time keda vakamuria, sa 11 na kaloko. Ia baleta ga ni sa 12 ena daylight saving, sa lai cava tu kina? Sa lai Siga Tabu. Na bogi levu nikua, ena oti na Siga Tabu, ko na Siga Tabu nikua, Sunday qo, na oti na vica na kaloko? Na oti na 12. E a se qai vica tu na kaloko? Na normal time se qai 11. Kena ibalebale o cei sa lewa tiko na toso ni Siga Tabu? Sa lewa tiko na tamata, sa sega ni cakava na Kalou. Ya na leqa levu keda sotava nikua. Kena ibalebale, ke sa tukuni vaqo, ke daylight saving, 2 na aua e liu. Kena ibalebale cava? Qai 10 dina ga na kaloko sa Siga Tabu. Kena ibalebale, se bera ni oti tu na, me yacova mai na 12. Se qai 10 ga na kaloko sa cava? 2 na aua e liu. Kena ibalebale o cei sa nona Siga Tabu tu ya? Sa lewa tiko ga na cava? Sa lewa tiko ga na tamata. Baleta ni a veisautaka ga na tamata. Ena nona veivakayagataki na tevoro, e lewa tale ga qo na veitosoyaki tu. A toro tiko. O cei keda vakarorogo kina, vakarorogo vua na tamata se vakarorogo vua na Kalou? E a na digidigi levu ena sauma na tamata nikua. Au sega ni kila. Yacova ka mada so na vaSiga Tabu tu nikua. Na gauna yacova mai kina na dena bogi, na bogi. Qai 11 ga, tu na ratou, o, sa Siga Tabu vata 12. Okay, yaco mai na bogi levu nikua. Gauna qai 11 ga, 12, cava tu na ratou? Sa oti, ia kevaka muri na normal time, koya se qai vica na kaloko ya? 11, se vo tiko e dua na aua. Kena ibalebale era vakalili kece tu na tevoro. Ko vakalili kece tu ga. Okay, raica qo. Sa matata vei kedatou nikua ni Siga Tabu na siga cava? Na ikavitu ni siga, na Siga Vakarauwai. Na Sunday ko matai ni siga, sa macala tiko na tou vakaraica ni sega. Okay, raica tiko qo. Ia nikua, sa tukuni tiko me sa vica na Siga Tabu? Ai, dua nomudou Siga Tabu, Siga Vakarauwai, o ratou Siga Tabu nikua. Ai, sega, dou ruru, matata na rai qo. Vakaraica sa tu vamalua. Sa ka tiko vaqo, sa tiko vatau ga vei iko, ke ko via lotu ga i kea, se ke via lotu i kea, se via lotu Vakaraubuka. Sa vatu qo na Siga Tabu. Ai, rogoca vavinaka. Kevaka e dina tiko dua na tikina Volatabu, keda dau tukuna, dau laga na kena sere. O Jisu, sega ni se bau cava? Koya na Jisu, koya tukuna mo ni veibuli, koya cakava na Siga Tabu, na ka kece qo, ke o koya se bera ni veisau, dua na nona veisautaka o na Siga Tabu. Raica qo. Kevaka sa tukuni, sa matata tiko vei kedatou, qo sega ni Siga Tabu. Siga Tabu vei? E a na Siga Tabu koya tucake tu kina o Jisu ena gauna ni veibuli, koya cakava me nona tale ga. A na Jisu koya cakava, koya keitou mai raica tu vaqo, tucake o koya mai lotu. Sega ni vakacecegu, vaka na nona itovo, nona ivalavala, wili vua. Sa matata vei kedatou, qo sega ni Siga Tabu, Siga Tabu ya. Alright, raica qo. Kevaka sa tukuni vaqo, sa veisau, sa Siga Tabu, sa sega ni Siga Tabu na Vakarauwai, sa Siga Tabu qo, ke sa veisau na Siga Tabu. Me sa kua ya, sa caka qo. Na leqa levu keda na sotava, keda na tukuna vakacava na Jisu, koya sa bera ni cava? Koya sa bera ni veisau. Okay, raica. O rau era tabu keitou vakatoro dua na ka. Dau tukuni tiko vaqo vei keda e liu. Seti, seti, Siga Tabu qori nodra na cava? Nodra ga na Jiu. Baleta ira tamata ni cava? Ira tamata ni Kalou. Iko vakavinaka tiko na iVolatabu ya, sega. Vica tiko iVolatabu keitou na vakarau raica. Tukuna vaqo na Kalou vei ira na Isireli. Dou na matanitu bete vei au, ka vanua tabu, qo noqu vosa meu tukuna vei ira na Isireli. Baleta kemudou, dou noqu iyau talei, ka vaka o koya ni sa noqu tale ga o vuravura taucoko. Kena ibalebale, ratou na Isireli, ratou nona na Kalou. O cei tale ga? O keda tale ga, keda nona. Ya na tikina iVolatabu ko tukuni tiko ya. Okay, raica qo. Wilika sara vavinaka qo. Da wili vola sara i cake ke. Dau tukuni tiko ni Siga Tabu na Siga Vakarauwai e nodra na cava? Okay, nodra ga na Isireli, o ira na Jiu. Okay, tou sa raica, e tukuni tiko ni nei cei? E nona na Kalou. O Jisu koya tiko mai na veibuli, o koya e cakava. Sega ni dua tamata e cakava. Okay, wilika. Vadrai, Cuba, o keitou na kena itasiri. Keda kece qo na kai tani. Na sega ni wili tiko na loma ni bai vei ira na Jiu. Ia na kai tani sa torovi? Okay. Me kakua ni vosa ko koya ka kaya, ena tawasei au tani sara ko mai vei ira na nona cava? A raica? A tukuna tiko mada ga na Kalou, ni kua ni tukuna o kemudou na kai Cuba, kemudou na kai Nasilai, kemuni kece ko kai tani. Ni kua ni tukuna vaqo, na Kalou na biligi au tani, baleta ratou ga me nona tamata. O cei sa vosa tiko? Vosa tiko na Kalou. Ni ka vaqo, me kakua tale ga ni kakua ira mataivanua raica o yau, au sa kau madua, au sega ni dua kemu yaga, baleta au lako ka vaqo. Okay. Ai, wilika sobu sara qo na gone. Ia ko ira na kai tani era sa torovi Jiova me ra qaravi koya ka lomana na yaca i Jiova, me ra cava? Me ra nona tamata. Raica ko keda sa tukuna tale o keda tale ga nona tamata. Sega ni o ira ga na Jiu. Ka dui vakatabuya na? Koya torovi Jiova, lomana na yacana me nona tamata. Tukuna vaqo koya, vakatabuya na cava? Siga Tabu, me kakua ni vakacacana ka taura matua na noqu veiyalayalati, kau na kauti ira mai ki na noqu ulunivanua tabu, ka vaka ena noqu vale ni cava? Tomana sara volivola, rua, tolu. Nodra imadrali ena vakadonui ena noqu icabocabo ni soro. Ni na vakatokai na noqu vale me nodra vale ni masu na cava? Tamata kece ga, nodra ga na Jiu? Aha, aha. Sega. E Vola Tabu wiliwili tiko vei kedatou. Okay, raica qo. Rua, tolu. Sa kaya na Turaga ko Jiova, ko koya sa vakasoqoni ira vata mai na Isireli era vakasevi, ko ratou vakabobula tu i vei? Papiloni. Kau na ia tale meu vakasoqoni ira na tani, o ratou ia? Io, ka vakadua na gone, o ratou o keda. O ratou cei? E? Ia, o ratou keitou. Ratou na gone vaka keitou, o ratou na vosa, e? Kau na ia tale meu vakasoqoni ira na tani. Me kedra ikuri era sa cava? Okay, o keda na tani, meda soqoni vei ira ko ra sa soqoni rau tu. Kena ibalebale, sega ni rawa ni dua na tamata e vunau kei ka vaqo o koya, sega, a nodra ga na Jiu, baleta na iVola Tabu dua tani sara na ka e tukuna. Ni vakarorogo na veiwekani, kakua ni o vakatara na tevoro me vakalialiai kemuni. Ragone, maroroya na itukutuku qo. Qo ena vukei iko ena nomu ivukei. Sa rogoca? Okay. Keda sa kaya tiko mai qo, sega, sega, qori nodra ga na cava? E, qo, qo sa volavola o Paula, keitou a raica tiko na bogi ni siga ya. Da wili vola, rua, tolu. Ia kevaka dou sa nei Karisito. Lave ni mada ko lotu vaKarisito. Ko tukuna vaka, au gone Jisu, lotu vaKarisito. Okay. Eratou kaya tiko na tamata, o, Viti sa lotu vaKarisito, keimami sa lotu vaKarisito. Donu ya. Kevaka dou sa nei Karisito, ke iko lotu vaKarisito, cava tukuna o koya? Ke o kawa i Eparama, iko vaka sara tu ga e dua na cava? Vaka tu ga e dua na Jiu. Na ka ga e tukuna vei ira me ra cakava, e tukuna tale ga vei iko mo cakava. Kei na itaukei me vaka na vosa ni cava? Io, raica, raica. Sega sara ni dua na wasewase e caka. O cei ga wasei keda tu? Na Kalou, Kalou sega ni wasei keda tani. O keda ga da veiwasewase tu. A, ratou na Jiu qo, kedatou, ya nodratou ga, kedatou sega. O ratou ga nona tamata, kedatou sega nona tamata. Ivola Tabu tukuna tu, kedatou tale ga nona cava? Kedatou tale ga nona tamata. Dou kaya ratou na gone mai na koro, oi, o tou a vakaisini. E? Oi, kua ni cava, kua ni vakaisini. Na leqa sa tiko, sa teitei tiko ga tu ena siga, ka ni sa tiko mai dua, kari ga mai dua, sa sega ni rogo ratou, sa tiko na leqa. A mani kari ga mai dua, oi, leqa ma tiko. A na leqa sa tiko, a cava? Kalou mareva. Sa yali na cava? Sa yali na Kalou. Okay, raica qo. Kevaka, ke dina. Dou, ya o keda. Sa nei taukeni mai vei Karisito. Dou sa qai cava? Kawa, sega sara ga ni dua nomu digidigi. Na gauna iko kaya kina qo, keitou sa vakabauti Jisu, Jisu. Gauna sara ga tukuna o koya sa kawa i Eparama. Ka ga tukuna vei iratou na ka luve i Eparama me ratou cakava, e tukuna tale ga vei kedatou. Sega sara ga ni dua vei keda lewe, ya o Paula qo. Kei rogoca, ni rogoca qo, rogoca. Qo na tiki ni Vola Tabu da tara tiko ena vica na bogi sa oti, au vinakata meu biuta tale mai. Ko i au ko Jiova, Malakai 3:6. Ko i au ko Jiova, au sa sega ni cava? E, au sega ni veivukiyaki, au sega ni tukuna dua na ka nikua, mataka veisau. A rogoca. Au ke sa tukuna nikua kua, lako mai na siga au tukuna kua, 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 kua tu ga. Kaya kena ka vavalagi qo. For I am the Lord, I do not change. Au sega ni veisau. O cei ga tukuna tu ni sa veisautaka na Kalou? Na Kalou tukuna tu o koya sega ni cakava. E na Iperiu 13:8. Sa i koya koya tiko ga ko Jisu Karisito. Qo na Jisu cava qo? Koya na vosa. Koya tiko na gauna cava? Gauna ni veibuli. Koya cava cakava koya? Koya a veibuli tiko. Me nei cei? E nona tale ga. Lewa tiko ga koya. Ko na Jisu qo, ko keitou raica tiko qo. Tiko ga qo. Koya koya tiko ga na Jisu ena siga sa oti ya, mai na siga ni veibuli. Edaidai ko na siga bula tiko kina ko kedatou. Kena veisiga ena cava? E buli mai. Na ka koya cakava na gauna ya, se nona na gauna ya, e nona nikua, ena nona tu ga na veisiga se bera mai. Rogoca qo, Jesus Christ the same, is the same yesterday, today, and forevermore. Me yacova na rusa ni vuravura. Koya tiko ga. Sa matata. Okay. Qo na tiki ni Vola Tabu, au vinakata meu biuta tiko mai, me matata vei keda na Jisu cava? Keda veitalanoataka. Ena qo na Alifa kei na cava? O koya sa bula e liu, ka bula edaidai, ka na bula tale ga e muri. A taura. Koya e bula e liu, ena siga sa oti, bula edaidai, ena gauna ya, e bula e muri, e muri ya, koya sega tu ni se veisau. Ke dua tu ni caka na veisau, sega ni Kalou, cei cakava? Na gone, so vei keda na qai vuki sa bera. Okay, na vuku na nodatou gauna, tou sa na valutuka qo, ke dua na gauna mataka, ke dua na gauna mataka, mataka, tou qai soqona vata e vica na taro. E? Ke tou sa na biuta toka. E a vosa tiko na veivanua eso, cavuta tiko kina e matai ni siga ni wiki. Mataka, kedatou na veitalanoataka kina na veitiki ni Vola Tabu eso, dau kauta tiko mai na tamata. Me via yavu, se me nona, me tokoni koya. Ni tukuni vaqo ni sa veisau na Siga Tabu. Mataka kedatou na mai vakaraica ya. Okay, au sureta tiko lako mai, sureta tale vei dua, kua ni qai lai rogo italanoa. Okay. E na noa, au a cici cake vaqo i Tailevu, au lai lako sara dua na loma ni vanua vaqo i Nevicula. Tiko kea dua na tamata. Kauta tiko dua na mataqali vakamacala. Dua ni vakavuvuli. Sa qai mai raici au dua na turaga me keirau lai dabe vata. Me vakamacalataka o koya na ka e tukuna tiko na ivakavuvuli kauta tu o koya. Tukuna o koya ni vakaivolatabu. Me qai vakadodonutaki na. Era sa qai dabe, vakamacala, vakamacala, vakamacala. Oti na vakamacala. Musumusulaki na nona tiki ni Vola Tabu. Viritaki lesu tale vua. Sa mai la tale toka na ulu. O keitou qo vakasagai koya tiko qo. Ka dua na gauna balavu. E 20 ga na miniti keitou dabe. Tukuna mai o koya na vakamacala, nona tiki ni Vola Tabu. Musulaki vakavinaka, soli lesu tale vei koya. Sa mai la toka na ulu. E? Keitou. Ya na ka mo cakava, me matata tu vei iko. Okei, raica qo. Vakatakila 1:8, ko keitou sa wilika mai ya. Sa kaya na Turaga na Kalou, o i au na cava? Kei na Omeka, e vakatekivu kei na, o koya sa bula e liu. Okei, raica qo, qo tou sa lai wili vola sara qo na Vakatakila 22. A raica? O koya sa tawa dodonu, qo na gauna sa na tu cake kina o koya, sa na oti na veilewai, sa na vakarau lesu mai o koya, me sa soli na kena nomu icocovi. Sa qai kaya vaqo o koya, o koya sa tawa dodonu me cava? Okei, qo na prize giving qo, ragone, sa mai caka na prize giving. Kemudou na sa wili prize giving se cava? Vukelulu? Cava na yaca ni Vukelulu kina Vukelulu? Kemuni kila na cava na vuna e vakatokai kina Wednesday me Wednesday? Why do we call Friday Friday? Na cava na vuna e yaca ni Thursday kina Thursday? A voleka sara mo tukuna vei kemudou, yabaki vou, dou vodo na basi, dou vakavinaka. Ko dou tiko ga kea na gauna au raica. Okei. Tiko ga kea, tiko ga kea. Rawa ni gauna tukuna kina vei kemudou koronivuli, kemudou tadra tiko na cava? Dou tadra tiko na vaqara lairo. Okei, sa gone vuli, yadra tiko na gone. Raica mai qo. O yau na cava? Okei. Alifa vata kei na cava? Omeka. E a koya vata ga koya lako tiko mai ya. Raica na gone, a koya lako tiko mai sena dua. A taura? Na kena ivakatekivu kei na kena iliuliu kei na kena cava? Tautauvata vinaka. Iko nanuma keitou nanuma ni vakasama qo na Veiyalayalati Vou. Ai, rogoca qo, de so nanuma, so dau vaka tiko. Se qo na Veiyalayalati Makawa, qo na Veiyalayalati Vou, qo na Vola Tabu Makawa, qo Vola Tabu Vou. Au dau tarogi ira dau tukuna, o cei tukuna qori? O cei tukuna? Qo na ka tukuna na Vola Tabu, se qo na ka tukuna iko? Okei, raica qo. E qo tou sa yaco na kasia. Qo tou sa suka. Levu tale tiko, keitou na tara wale ga e vica, qo tou sa suka. Taro tu vua na Kalou. Ko cei sa cakava oqori, ka cakava oqori, ka kaciva na veitabatamata mai? Na tukuna koya. Ko i au ko Jiova. Cavuta koya na yacana, butuki koya na stem. E au na cava? Au na ivakatekivu. Kau sa bula vata kei ira era sa cava? E au tiko e liu ya, au na tiko sara i vei? Au na tiko muri sara dua. Ko na Jiova oqo, ko tou vakamuria oqo, ko sa bera veisau tiko. Ia na tamata veisautaka tiko na ka e tukuna na Kalou, na Kalou. O cei vakayacori keda? Vakayacori keda tiko. Ragone, lako i vale, kerea dua na iVolatabu. Rogoca vinaka. E au sega ni kila na ka oqo. Sa rogoca. O kaya tiko na bogi sa, cava mada keda ga vei au, mai tukuna vei kemudou. Meu ru tiko mai vale, noqu kani vuli mada ga, vuli vakaotia mataka, me soli na ripote, baci siga vaka Tusiti, keitou prize giving. Vukelulu, me kauta tale ga lako vata na ilala, me kera veikau ke sa vakara lako Viti Koma. Na levu ni ka me caka, keda sa lai sota tiko ga. Ragone, vinakati meda kila. Lako lai tukuna i vale, kemudou turaga, marama, cauravou, goneyalewa. Maroroi tiko na ka tou veitalanoataka tiko qo. Ena dua na gauna iko na vaqara lesu tale mai kina na lewe ni ka tou veitalanoataka tiko. Vata kei tou ga na nau. Dou sa rogoca na dou dabe toka vaka, dou vavani toka na ibe vaka na loga, e? E bibi toka. Lesi, e? Okei. Karua vica tabua tiko mai vale qo. Dou tu ga na tabua. Se dua vica tabua tiko mai vale. Dredre ga o koya. Era ka sega ni dau tukuni. Dau cava? Da lako mai ko vaka sara ga e sega tu ga. E so na gauna sa lai guilecava tale tu ga ni tiko na cava? Na tabua na ibe. Sa lai yaco sara ga mai dua na oga. Sa qai vakasamataka. Tiko kina na cava? O, na tabua tiko ga. Meu sa lai raica mada mai. Na ibe, e? Na kai kara uto na tani ni ibe le se. Koya qo, mo cava? Maroroi tiko ni dua na siga sa na lai tuleqa kina nomu bula, iko na rogoca dua na ivakamacala na kauti iko tani. Vakasamataka sara mo ni vaqara mada na tiki ni pepa o vola tiko kina na tiki ni Vola Tabu, vakamacalataka tiko Master Navi vei keimami mai na duru. O cei me vale keda tiko, cauravou, goneyalewa, turaga kei na marama? Rogoca qo. Sa na lesu tiko mai qo na veitalanoa keda cakava na veibogi. Vosa tiko qo na Jisu ga, koya tiko na gone ni veibuli. Cava tukuna o koya? Rua, tolu. Sa sega ni talairawarawa ki na noqu vosa. Na vosa dou sa rogoca, sa sega ni noqu wale ga. Sa nei Tamaqu. Kena ibalebale rau duidui se rau tautauvata? Tautauvata. Rogoca qo. Au sa vosataka na veika oqo vei kemudou niu sa tiko vata kei kemudou. Ia na Dauniveivakacegui na Yalo Tabu, ko koya na tala mai ko Tamaqu ena vakavulici kemudou ena ka kece ga kau sa. Io. Qo. Rua, tolu. Sa lako mai ko koya na Yalo Tabu na vu ni ka dina, ena tuberi kemudou ki na ka kece ga e dina. Ni na sega ni vosa vakataki koya. Ia na ka kece ga ena rogoca ena vosataka, ka na vakatakila vei kemudou na veika ena yaco na gauna cava? Okay, ni yaco mai muria. O cei tiko tale ga i muria? O koya na cava? Alifa kei na cava? Omeka. Koya tu tale tu ga i kea, kena ibalebale, vakadinadinataka koya na ka tukuna na Yalo Tabu, na koya tu talatala tu ga, na koya tu mai na veisau. Ena vakarokorokotaki au ko koya ni na kauta na noqu. Cava na dua na ka e nona ko keitou sa raica nikua? Tabu ka vakatakila vei kemudou. Na sa qai tukuna o koya, sa noqu na ka kece sa nei Tamaqu, ka oqo kau sa kaya kina, ni na kauta ko koya na noqu ka. Ka cava? Rogoca, sa tukuni mai na Veiyalayalati Makawa, Siga Tabu ni kavitu ni siga, yani ni Siga Vakarauwai. Lako mai o Jisu, ya na Siga Tabu, maroroya o koya, baleta ni o koya tiko na gone ni veibuli. Sa lako mai na Yalo Tabu. Ke Yalo Tabu dina, cava na tukuna o koya? Siga Vakarauwai. Kevaka qai tukuna o koya me veisau, qarauni iko. Sa dua tani cakacaka tiko ya. Qarauni iko sara vavinaka. Cava iko qai lai kina, qai vakataki au noqu tu mai Serene. Au lako i Sydney. Sa gauna ga meu sa lai vodo noqu vuka, au qai vakilakila, au qai lai volivoli tale dua na suburb ya. Meu lai volivoli ga mai kea, na sitoa ya, e 6 na dola. Iko tawana ga na plastic. Vava, ko ni vava, ko ra 40 tu na dola ko, second hand. Tawana ga na plastic, sini ga 6 na dola. Au qai via sa volivoli mai dua na siga, au qai na noqu taso ni vava tu kea. Au via ni vata. Au lako yani, au qai vodo mai dua na basi. Au sa raica Punchbowl, na vanua au tiko kina, au voleka na train station. Au sa raica Punchbowl, au sega ni kila, au qai yaco mai Punchbowl. Ia na nona biuta qo, tamani coco wiliwili. Sa lako tiko, sa lako, au check in, ra noqu vuka mai Sydney, na veimama ni 10. Au sa lako, sa lai raica na kaloko ya. Oi, sa 11 na kaloko. Na veimama ni 11. Waqavuka, me na biuta mai na ra noqu vuka, ko na vuka mai na 1 na kaloko. Ena gauna ya ratou sa sogota kina o ratou. Tamata kece ra check in mai ra sa. Au sa lai duru tu mai dua na siga ni vunau, au sa vararai. Na vanua au tiko kina au, caka tara tiko kina dua na vale, e dua na tamani crane levu. E tiko dela na ilaki. Sa caca wili, au tawili na basi, wili. Au sa lako tu vei koya. Sa matau tu na vodo train, vodo train. Vodo basi, da sega ni vakila na vanua. Se so ra kauti keda, ra vakavotuki keda ga na motoka, e? Dua tani mai Suva, Nausori, tou sa kila tu na vanua. Au sa lako tiko, au sa qai lai rai mai. Au rai sara mai vakayawa. Sa kabukabua tale tu mai dua na yasana. Na crane levu, ko e tiko na dela ni vale sara ga. Ko keitou tiko. Au sa kila, wili. Mai au sa yawa. Sa raica na kaloko. Sa oti na 11. 1 na kaloko me sa take off na waqavuka. Na otioti ni vuka ni waqavuka na Boeing 747. Air Pacific, nona lako tu ga mai ya. Ke ga, sobu keitou, check ga ratou, vuka tu ga ko koya me sa lako na vanua ko ratou lai vakarusai kina na waqavuka. Mai Amerika. Au sa kaya vei na draiva, keitou lako i Punchbowl. O, na veivuke oti tale beka dua na aua keitou qai kele i Punchbowl. Sa kila, wailei kina, sa bera. Keu sa na calata na waqavuka, sa na sega ni suka noqu ilavo. Ya na ka e rerevaki. Au sa kaya, okay. Au sa sobu i ke. Sa sobu ya. Au sa kila, na maka ni vanua sa yawa sara tu. Sobu ya. Au sa mani taroga sara dua na kaivala. Au taubale ga dua na kaivala e keirau sota. Excuse me, sir. E dua na vanua i ke, e tiko i ke, au na toboka kina dua na cab, dua na taxi. Ka vaka o koya, uu, i ke e sega. Taxi na veivuke tiko tale mai 3 na maile e liu. Baleta tu na au via lako tiko i Viti, noqu waqavuka na vuka na 1. Au via check na veimama ni 10. Yet I'm still here with you. Tukuna o koya, no worries, vodo. Au na cicivaki iko na vanua tiko na taxi. Cici ga mai au sa tukuna, vodo. Taxi, io. I vei? Sa au via lako Punchbowl, au lai lako na airport. Ke get in, get in. Lade sara au. Noqu lade ga keirau cici. A tukuna o koya, my brother, I think you would be my last customer. Iko sara ga na iotioti noqu customer. In 15 minutes time, meu sa solia kina na motoka qo vei koya na tamata me na mai sosomitaki au. Veisau na siga. Vica? 15. Sa rauta time. Can you make it to the airport then? Tukuna o koya, sure. Au na kauti iko na airport, meu vakasobura na motoka within 15 minutes. Au sa kaya, right on. Au vakatotolo. Keirau lako mai Punchbowl. Wawa toka i ke. Cici cake au na vale, a kauta mai na noqu bag. Vodo. Keirau sa cici mai gaunisala. Au sa kaya toka, e turaga, kemuni sega ni dau lasutaki au. So na ka lelevu kemuni cakava vei au, nikua vakaraitaki kemuni tale mada vei au. Keu sa vakacala qo noqu tikiti, au na sauma tale nikua na noqu vodovodo 1040. Keirau sa cici tiko mai, sa qai kaya vaqo vei au na tamata qo, "Sir, you have a choice." E rua na gauna sara kedaru muria kei ra na Wavukawa. Dua, na highway levu ko e cici qo. E dau lala, ia e balavu. E balavu tiko. Kena ikarua ni gaunisala tu ni ya, kena ikarua tu ni vakakoya, daru sa na lako through the tunnel. Ia na tunnel qo, noqu tiko voli Sydney. Ni ra dau draivataki au vaya. Tu ni, tou sa vaka curu mai na tunnel, ko ni curu mai na tunnel, wavoki vaya qo. E? Era gole ni tiko ya. Ko ni curu mai na tunnel, de tu, tou curu mai na tunnel, e dua na ka uneune sa cava. Qai leqa, tou qai leqa tiko ra, wavoki tiko cake. Ia na siga ya, sa tukuna o koya, wavoki balavu. Me daru curu loma ni tunnel e lekaleka, e dua na leqa e tiko. Kevaka e dua na coqa se dua na vakacalaka e loma ni tunnel, we are stuck. And that means you'll miss your flight. Mo tukuna vei au, it's your choice. Highway 5 ko cici sana qo, or underground. Your choice. Cava ni nomu tukuna? Underground. Kua tunnel.